Konnichiwa. This is Jasmine from the Nail Room. Today, I'm gonna do a Spring Pastel Peacock Nail Art tutorial. ベースジェルを硬化した後、パステルピンクカラージェルを一度塗りしていきます。硬化させた後、カラーの二度塗りはせず、クリアジェルを薄く塗っていきます。硬化させた後、一色ずつランダムにラインを引いていきます。すべてのカラーでラインを引いた後、隙間がある場所はベースカラーに使ったパステルピンクでラインを埋めていきます。キッチンペーパーなどで一回一回細筆をきれいにしながら、上から下に向かって優しくなぞっていきます。硬化した後、ゴールドラメで爪先からランダムにラインを引き、硬化させます。クリアジェルを塗り、ゴールドの丸ホログラムを爪全体にランダムにのせます。その後、ホワイトオパール、エアブルオパール、ピコパールスワロスキーラインストーンを爪先にのせます。硬化させた後、トップジェルを塗り硬化させて拭き取ったら完成です。So there you have it, a Spring Pastel Peacock Nail Art Tutorial. Thank you for watching and don't forget to subscribe to the Nail Room.